Tu le sais, au centre de ma vie, il y a cette faille, cette transparence, ces suspens indicibles sur quoi se fixe, fasciné, mon regard et ma pensée. Un jour, je fus admis vivante à l'Éternel, ici même, dans cet espace innocent d'eau vive, de feuillage et d'oiseaux si vite rassurés. L'Éternel n'est pas une terre promise à la pointe extrême d'enchaînement de sueur et de larmes, et nul n'en pourrait forcer l'accès par quelque intrusion frauduleuse, puisque nous sommes en lui. La connaissance qu'une grâce nous en accorde est brutale comme un rapt. C'est lui qui entre en nous dans un tremblement foncier, irrépressible de tout l'être. Notre cécité nous est arrachée d'un coup, comme la tête d'un œil tari, celle du corps, celle du cœur, et la voix de nos morts s'élève aussitôt dans une ample et soudaine plénitude. Non plus vos anciens appels épeurés, toujours plus proches du silence, mais l'hymne triomphal, mystérieusement accordé à celui du sang, ce sang que j'entends et vois couler comme une sève mystique en chaque veine du monde. Oui, j'étais cet homme traversé, les doigts noués au manse tronc d'un frêne adolescent, chansant encore la lisse fraîcheur à mes paumes. J'ai soutenu de tout mon corps l'éruption de l'Éternel, j'ai subi l'assaut d'une fable, j'ai vu la vraie lumière, la même, baigner toutes ces choses périssables autour de moi, leur infuser une splendeur de symphonie. Et j'ai plié en vain, pendant 2 heures, sur la colonne qui se veut plus insensible que la mort, l'apparition miséricordieuse d'un signe, d'un souvenir, du reflet d'un reflet, une touche de soleil un peu trop vive, la tache d'or que l'ombre n'abolirait plus. Ah, l'innocence de mon bonheur, la douce après-midi grise, beige et bleue, ponctuée de toits roses. L'ombre des branchages qu'aimer rassemble me frôle comme une caresse. Aimer en habit bleu, en tablier bleu sombre, le cou nu dans un foulard gris. Le soleil, dévoreur de mots, bien plus inexorable que la lumière des lampes. Le voici attaquant de biais la page que je commence à noircir, où je voudrais dessiner comme un fol le battement même de mon bonheur. Une fois, une seule au moins, au lieu de nourrir de souvenirs toute phrase. Fermons les yeux afin que s'ouvre l'œil intérieur. Je ne commande pas à mes sentiments. Parfois, me semble-t-il, c'est mon corps qui les suscite. Illumination des sens ou de l'esprit, tout me semble venir d'un éternel ailleurs. Depuis cette nuit que la main d'aimer dans le soleil a vaincu, oh, l'intérieure exultation qui ne laisse point de trêve, me tirant du sommeil avec un frémissement de tout l'être et m'y laissant retomber le soir avec le même bondissement. Mon amitié jaillit comme une fleur. Rien de plus lucide, de plus paisible et de plus aigu tout ensemble que cette profonde certitude où je trouve enfin mon repos. Je bois à cette source d'innocence. Qu'importent les lèvres souillées de leur ancienne souillure, tant de souvenirs chargés de poison. L'oubli n'est pas de toute nécessité le fait d'un lâche perpétuel. Les causeries, les calmes promenades, le pays autour de nous jaune et sec sous un ciel épais et violâtre à l'horizon, puis retrouvant par degrés sa transparence, les toits rouges ou roses, les oiseaux consolés. Aujourd'hui, le dos au noyer de la colline, pris dans les lacs d'une abeille infatigable, j'attends ton retour. C'est chaque jour que j'aurais dû dire ici ma joie. Mais une telle plénitude efface jusqu'à l'idée même d'un retombement. Précipité par elle à travers le monde inerte, j'accomplissais ce miracle quotidien de lui rendre vie. J'ai tout aimé,
jusqu'à l'herbe devenue à mes pieds cette paille stérile, jusqu'à la neige hier encore. Le ciel était fait d'une grande nue, lisse et douce, couleur de fumée, puis couleur d'argent, puis d'un blanc insoutenable de fournaise, puis de nouveau grise. Je buvais avec délice le vent cru. J'entre dans la chaleur moite, étouffante, obscure. 2 étroites fenêtres basses lancent 2 jets de lumière. La tête rase, où je passe doucement la main, se penche sur les balais bruns, que les 2 mains dorées, avec l'anneau, le mince anneau d'or, lit de nœuds d'osier. Puis le visage tourne vers moi son sang pur, son regard que je reçois comme un influx de joie et de tendresse. Rester là, sans rien dire, pendant l'éternité. Étrange intuition. Hier, tard dans la soirée, parmi mes larmes, je sens tout à coup comme la plus vive des certitudes, ce renversement d'après la mort qui transfigure toutes les défaites des innocents en victoire. Certitude que rien ne réussit à ébranler. Quand Aimé, sûr de la chose, m'a dit une nouvelle invraisemblable que la malice d'un compagnon avait forgée, j'ai ressenti secrètement jusqu'au sang cette espèce d'affront. Et regardant ses beaux yeux clairs, bleus, rayonnant de leur pureté profonde, levés vers moi, j'ai deviné avec la même certitude leur revanche future. Je descends au village avec Aimé, tout gris et fauve, les mains déjà touchées par le hâle. L'attend sous l'avant-doigt du magasin où il entre. Le brouillard est doux aux yeux. Les garçons et les filles qui viennent et repartent naissent du néant, puis s'y dissipent. Je m'amuse à suivre ces apparitions, ces disparitions d'existence fantôme sous le feu rose d'une lampe. Impossible de rester longtemps dans le petit verger désert. La bise chasse de lourdes nuées qui rendent plus âpre le retour du froid sitôt le soleil dérobé. Je regarde le petit décor de bûcheron qu'Aimé pour un jour abandonne, la chèvre de bois grisâtre et son levier de frêne frais, le trépied où la serpe divise les branchages, et la fuite l'un derrière l'autre de ces tas de branches eux-mêmes jusqu'à la fin de la haie rase. À travers les délicates ramures, le pays s'allume par grands morceaux jaunes irréguliers, désignés au hasard par les bras mouvants du soleil. Bonheur de vivre dans ce lieu où, malgré tout, demeure une présence parmi ces choses que la main d'Aimé a touchées. Et j'attends. J'attends toujours un bruit de pas qu'imite méchamment pour me tromper en les grappes de feuilles sèches secouées par les rafales. Aimé, ou l'homme pur. L'homme de chair et qui accepte la chair, mais en même temps d'une transparence de cristal, réellement fait de mes propres impossibilités. Il faut que ce regard, comme un poison ou comme une eau pure, me donne rafraîchissement, un rassasiement. Ah, que signifie donc ce bleu humain, cette lumière humaine, métaphysique du regard? Tout dans cette rencontre de nos 2 vies prend une dimension métaphysique. Que deviendra la poésie? Une seule chose est nécessaire. Parfois, il me semble que tout en moi se désagrège et se disperse pour que la place tout entière soit rendue à toi. Hier, Aimé fauchait. Posez ma main à son épaule, et voici naître le repos.
son coude levé dans le geste de la faux qu'on aiguise, je voyais la douce peau gonflée de muscles encore pâles dans l'ombre de la manche, ce bras pur qui apaise l'univers d'une seule caresse. Tout me dit que je ne me mens pas à moi-même, que cette parfaite innocence, déchirante, sublime parce qu'éternelle, ce n'est pas moi qui l'imagine. Elle est là, devant moi, comme quelque chose d'inaccessible en même temps que d'impérieux. Elle change le monde, elle abolit le temps, elle fait naître un climat miraculeux où la beauté seconde n'est plus le fruit d'un divorce, mais d'un accord. Au paradis, paradis humain. En vérité, j'en arrive à ne désirer plus que ce qui est. Les rêves d'autre chose me semblent le fruit vraiment de notre insuffisance. J'écris debout, appuyé au tronc de cerisier, le seul sur la colline. Et déjà l'on voit les petites cerises vertes et lisses qu'il faudra bientôt cueillir. Aimé fauche sous la pluie. Vêtu d'un vieil habit couleur de terre, il fait sombre et triste. Oh, que l'ancienne solitude, celle d'avant, est prompte à réapparaître dès que cet homme se détourne, repris par son travail. Mon bonheur redevient ce jardin perdu, cerné par l'angoisse grandissante, comme ces haies d'un an à l'autre élargies, qui chassent devant elles l'herbe et les fleurs. Aimé, ton ombre te lie à l'eau, elle tire. C'est ta tête là-bas qui pose sur le sable et lappe la fraîcheur comme un impalpable chien. Cède, suis-la doucement sans froissement de feuilles. Il faut la surprendre comme une femme, cette rivière nue dans sa peau d'argent noir et rose. Un pas, puis un pas encore, le linge à tes pieds qui glisse, et de toute ta puissance, mets en pièces le miroitant mensonge. Tu regardes, là-bas, les trois jeunes filles courbées, redressées, courbées, redressées, ont cessé ce geste de pêcheur éployant la brassée d'épis comme un filet. Elles s'en vont, traînant par la main leurs ombres démesurées. Le champ de froment fauché, c'est une étoffe brillante de beau ramage, une lourde nappe damassée qui, lui, est s'éteint, paille à paille, avec le soleil. Faucheur nu, conduit par son ombre sur la rive du repos, tu hésites. C'est vrai. Qui croirait la rivière vivante? Elle ressemble avec une fidélité si perfide qu'elle sauve son sommeil, un sommeil pire que l'absence. Elle est ciel avec le ciel, aussi sombre que les plus sombres averses de feuillage. L'épi de fleurs roses qui s'y penche frôle un épi de fleurs roses indubitable, et le frisson qui pourrait la trahir. Ces trois rides peintes autour d'un roseau sont si fixes que le regard les traverse sans soupçon. Le soir commence. Le poids du jour glisse de tes épaules. Cette chaîne immense par quoi les choses liaient l'ombre à la lumière se morcellent et s'appauvrissent. Les êtres eux-mêmes se divisent, retournent vers l'obscur ou la clarté, et puis se mêlent d'une façon autre. Tu es contre le ciel rose, un torse de nuit, des bras de nuit, mais sur la nuit de l'herbe et des feuilles, ton pâle corps indistinct va naître. Quel silence, parmi ces nappes d'odeurs qui viennent une à une saluer ta lassitude, messager terrestre.
la dernière, celle des trèfles en fleurs, coule sur ta peau comme du miel. Oh, douce caresse universelle, autour de cette force fatiguée qui attend on ne sait quel signe. N'hésite plus, aimez. L'eau même interrompt son mensonge. Elle brouille et berce le feu de la première étoile comme un appel aux noces. Descends, lèvres fermées, dans le lit profond. Chambre de la première nuit. Je ne l'avais jamais regardé. Pourquoi ce décor reprend-il de l'importance? Il se peint dans mon œil avec la netteté des choses qu'il va falloir quitter, leur présence par l'adieu multiplié. Par quel mystérieux inventaire toutes ces choses ressurgissent? Je sens la longue énumération qui me traverse, le cœur pincé, le mur à gros crépis lavé d'ombre grise, la table et le tapis à franges où je dormais quand la main d'Aimée apparut. Le plafond bas est décoré au pinceau de grandes taches d'huile rose et bleue sur fond de craie. Tout cela qui a été complice d'un bonheur, ou seulement touché par l'esprit et son vertige, et qui voudrait parler, se délivrer peut-être. L'armoire, sous sa luisante carapace de vernis, les sombres portes rouges, leurs ferrures. Une trompette ancienne est posée au plancher près d'un panier de pommes. Leur odeur un instant présente à mon esprit. La chandelle au chevet du lit. Dans la gorge du chandelier, un papillon mort, les ailes brûlées, la tête engluée de cire. Quel calme dans ce lieu désert. Le vent ne pleure pas trop haut dans les très vieilles serrures. Je rêve d'un réveil. Qu'est-ce que je fais ici? Les volets battent. Le vent me lance à la face une poignée de feuilles. Tout seul. Tellement peuplé d'une autre vie que j'ai cru vivre. Mais ma vraie vie commence sa révolte. Elle rit tout à coup d'un rire aigu qui troue et déchire. Tout ce que transfigurait mon pauvre bonheur imaginé redevient l'énigme d'avant. Les distances renaissent. Qu'est-ce que j'attends encore? Par la fenêtre du vent, je vois Aimée cueillir les premières pommes, un sac noué sur l'épaule, comme font les hommes de ce pays. On prend un long sac vide, on laisse au fond glisser une pomme, on serre avec la cordelette de l'ouverture le fruit sous la toile, ce baudrier s'enroule au corps, laissant les bras libres. J'aimais ces sacs de belles toiles serrées, où sous un nom, une date, un pinceau noir a fait naître une fleur entr'ouverte parmi de naïves arabesques. Combien d'hommes à travers-temps nommés par ce seul nom? Aujourd'hui, c'est Aimée. Demain, son fils. Liés au temps. Murmure ma vie. Tous ces hommes liés au temps. C'est l'une de ces vies que tu veux traîner avec toi dans l'absolu. Qu'y a-t-il de commun entre nous, homme perdu, et cet homme? Tu as traversé son paradis, tu t'es nourri de son bonheur comme un vampire. Que lui as-tu donné? Une existence est quelque chose d'inimitable. Est-ce en dansant comme le feu que tu peux devenir flamme? Je suis ta vie, et tu m'appartiens pour toujours. Elle ment, Aimée, n'est-ce pas? Cette folle réveillée qui essaie de m'entraîner loin de toi. Elle ment. Je puis faire encore d'elle ce parfait miroir de ta présence, de ton bonheur, devenir le pur témoignage d'une innocence. Réponds, Aimée,
Je t'appelle. Tourne vers moi ton visage. Réponds. Réponds. Ta voix ne passe plus tes lèvres. Dis ma vie, et elle se tait. Ma main se referme et tombe comme une feuille. Qui étais-je? L'ombre me jette un nom que je ne reconnais pas. Non, pas cette neige d'une nuit sous les pâles soleils roses, où le regard au lac des mille signes déchiffre avec ennui les fentes, les chasses, les famines de tant de bêtes glacées. Qu'ai-je à faire de ces traces, trop pareilles à celles des hommes? Elles s'en vont toutes vers la tanière et vers le sang. La neige a d'autres signes. Son épaule la plus pure, des oiseaux parfois la blessent d'un seul battement de plumes. Je tremble devant ces sauts d'un autre monde. Écoute-moi, ma solitude est parfaite et pure comme la neige. Blesse-la des mêmes blessures, un battement de cœur, une ombre, et ce regard fermé se rouvrira peut-être sur ton ailleurs. Viens, il n'y a personne. Je suis seul avec les oiseaux. Je regarde l'eau toute étoilée de feuilles mortes et d'écume. Je regarde les maisons des hommes, ces beaux villages renversés aux collines comme des corbeilles de pommes rouges, tous les villages que j'aimais. Viens, l'âme peut nous accueillir encore avant les lampes. Les portes ne sont pas toutes fermées. Un de ces grands laboureurs bleus qui remontent avec la brume au chemin plein des pailles et des fruits morts prendra pitié de notre quête et nous reconnaîtra. Il faut que notre rêve de chaque nuit s'accomplisse. Ce rêve où tu reprends toujours jusqu'à la prière, jusqu'à la parole, la terrible route des morts. Tu me parles. Je t'écoute de tout mon corps, sans oser rien répondre. Tu voudrais partir, retrouver enfin notre maison perdue, notre village sans nom, et j'obéis. Je me lève. Je recommence une longue marche sans heure et sans chemin dans l'herbe, les labours, la neige. Tu ne me quittes plus. Tu es là, toute proche. Ô pauvre présence timide. Une voix, une aile, une ombre. Tu n'es plus lasse comme jadis. C'est toi maintenant qui me supplie. Repose-toi. Repose. Mais tu sais bien qu'il n'y a pas de repos. Est-ce que tu te souviens encore? Les pauses miséricordieuses parfois qui venaient rompre cette obsession de l'éternité. Les musiques, les visages et soudain, sur le sable même de la rive absolue, le dernier adieu du temps. La lumière change comme une voix. Elle n'est plus le témoin sans force d'une agonie. Elle redevient soleil, ce long rayon vivant qui s'agenouille au bord des draps dans un phobe reploiement d'ailes. Tu soulèves une main. Tu lui tends l'inquiétement des mères qu'elles glissent à la nuque de leur petit garçon hors d'haleine. Il la pose au creux de ses paumes chaleureuses, dort et détend les doigts qu'il ramène à leur repos. Tes mains dorment dans l'ombre. Là-bas, la première abeille de l'année frôle une vitre, fuit. Une abeille, un rayon, quel adieu plus léger. Mais déjà ton oreille est close, et sur ses lèvres scellées, l'absence dessine le lent sourire, sans réponse qui ne s'effacera plus. Entre les roses noircies et ces traînées des baves oranges, hier encore capucine, Anastère tend ses rameaux des fleurs fripées, tremble, silencieusement, supplie.
Détresse pour détresse, il n'est pas d'abîme entre celle des plantes et celle des hommes. L'absolu d'une solitude les rapproche jusqu'à l'échange. J'ai vécu cette mutuelle pitié. C'est pourquoi j'entends la peine à peine balbutier là-bas dans la bise. J'irai toucher les manses tiges mordues par le gel. Je les caresserai comme elles avaient frôlé jadis l'épaule du rôdeur, jeté dans un vertige de néant contre leur touffe moribonde. J'irai, mais quelle lourde présence retrouve ces jadis peu à peu. La même liqueur entre les mains tressées, la même odeur prise au rideau, cigarettant, poussière. Quelle mollesse m'engluit à cette table où m'efforcera pas de plomb. J'irai, mais déjà le temps de la nuit se fige aux fenêtres basses. Chaque vitre m'aveugle et ma scène en double sans merci. Perdu dans les puits des miroirs, emmuré tout vivant avec moi-même. Seul, innombrable, seul, sans avoir caressé ni cueilli la tige étoilée qui devait me rouvrir, plus puissante qu'un rameau d'or, notre royaume. Seul. Et quelle flaque de sang dans les noirs où piégeait l'ombre peureuse. Seul. Une lampe éclate. Une heure tonne. Seul. L'auberge des vivants, mais plus celle des morts. Hirondelle, découvreuse d'espace, corps sans poids sous les longues plumes d'acier bleui, une tache de sang immémoriale à la poitrine. Chaque matin, de ton fil perchoir vert de grisé, tu fonçais furieusement, suraigu, frôlant, dénonçant, débuchant le faux sommeil du chat parmi les jacinthes bouclées. Et le rite accompli remontait à ton chant toujours plus serré, plus volubile. Compagne écoutée sans fin contemplée, ouvrant, reployant une aile puis l'autre, avec des clins d'œil alternés et ce grésillement de gorge avant chaque pause de la voix. Aussi semblable à tes sœurs là-haut, tournoyantes, si prête à les rejoindre au plein du ciel, que notre fraternité me semblait naître chaque jour d'un nouveau miracle. Je n'entendais pas les timides appels surgis, peu à peu de ta seule fidélité de présence. Je ne savais pas nos rencontres concertées, ni pourquoi tes brusques fléchissements d'angoisse au cœur même de l'exultation. Et toi, tout habité de ton secret, désireuse à mourir de m'en faire confidence, la ferveur, l'entêtement, la colère, le désespoir nourrissaient ton chant à le rompre. Tu tremblais, toute proche de la transe, et je voyais battre ta gorge sous le bec entrouvert. Ah, que peut un petit oiseau contre la vieille surdité des hommes. Ils épellent, oui, le roucoulement des ramiers, ou les exercices du merle, un soir au bas du ciel d'avril. Mais c'est pour perdre souffle à la première alouette. À mon tour, j'essayais de suivre note à note, haletant, ces effusions éperdues, comme on écoute déferler parfois aux lèvres des dormeurs un flux d'obscures paroles. Au-delà du chant, à travers lui, je le pressentais, des choses étaient dites sans relâche. Nous nous apprendrions enfin nos pouvoirs profonds. Mais quelque chose en moi demeurait clos à ce langage, exclu de la merveille et du secret, rompu d'attente, chancelant, comme un chercheur de trésors aux mains vides. Oh, la tristesse des retours par les chemins de champ, la dernière alouette retombée au chaume, sous la voûte, où déjà s'illuminait le mortel affût des guetteurs. Vos cris, vos chants, qui s'écrispent et se soufflent à les déchiffrer, à peine jaillis s'obstinent en vain. J'ai subi la leçon cruelle, menant cette poursuite toujours prête à sombrer devant le non d'un impossible échange.
Mais dans le temps même, où les chants de l'hirondelle, au bord du matin, s'amenuisaient sans cesse, rongés par l'imminence de l'échec, est redevenue peu à peu cette pauvre prière balbutiante, dans la région la plus obscure de l'être, la lumière d'une sourde certitude. Ô naissance inespérée, s'éveiller comme une réponse à la défaite du vouloir et du désir. Une vérité s'élevait à moi, pareille à cette pâleur d'horizon quand l'aube dégage de l'ombre sans violence les visages, l'aimant du marcheur nocturne et desserre doucement sa gorge nouée. Tout ce que les oiseaux m'ont voulu dire et que j'avais laissé fuir, croyais-je, comme l'évaneur maladroit jette sa graine au vent avec la balle et les glumes, tout est sauvé, tout a trouvé le chemin du cœur, s'est creusé où leurs millions d'appels se fondent enfin dans l'or d'une voix unique. J'entends cet hymne sourd en moi, chaque inflexion persuasive, au-delà de toute parole, étrangement familière aussi. Car c'est toi. Oui, je te reconnais. Disparu, mais plus proche encore qu'au long des mois d'été, petite sœur véhémente. Vos lits sont vides. Ces barques aériennes des pailles et des boues, amarrées au chevron de l'avant-toit, vous aviez peu à peu rejoint le silence. Plus des criantes chasses au crépuscule, enfuis les cessants des moucherons dorés, à peine quelques pépiments d'angoisse avant l'immense envol. Ô mère, ça n'est fini de ces questions remâchées au long des ans, dans l'usure de toute résignation, comme une herbe d'amertume. Ô mère, un oiseau m'a donné la seule réponse. De deuil en deuil, il a fallu toute une vie, toute ma vie, pour recevoir enfin ce don immérité, le secret qui va nous joindre. Ô mère, écoute, il n'y a plus d'ailleurs. Une tache de ciel, une tache couleur du ciel. Le bleu profond des corolles en couronne, je me penche, tends la main, nul bleuet, mon Dieu. Mais les fleurs dont j'ai cherché toute ma vie, en reflet dans le regard des hommes, ah, les voici retrouvées, ces petites anémones apennines, taches d'azur jadis, amas d'étoiles, hors des feuilles enfouies légers, dans l'ombre, sous les sorbiers de notre jardin. Ô mère, sous les sorbiers du jardin. Amateur en quoi? Amateur en vie. La vie est un métier. Il faut l'apprendre. Nous étions là pour ça, nous, et ce n'était pas une plaisanterie. Je n'ai eu de telles leçons par la suite qu'à l'hôpital ou dans des chambrées plus officielles.
mais sans le soutien que nous valent ces instituteurs démesurés. C'est là, à vrai dire, que j'ai appris ce que c'était qu'une contenance, c'est à savoir une composition entre le sous-sol, le ciel et soi, et les âges et la contemporanéité dans un exercice humain et savant de la vie. Et cela, pour celui qui vient et s'en va, demeure inappréciable. Effectivement, comme j'en ai produit l'assurance, on les recevait bien. Ils faisaient quelques pas dans le préau, à pont pour les détailler après, dans de belles conversations, des impressions mystiques. Laissez-moi rire. De grands rugissements et des éternuements de serrure répercutaient, quand ils partaient, les fermetures successives des portes. Immédiatement, tout redevenait sévère. Les vieux toussaient dans les corridors, les novices, emportés par les plis de leurs robes, montaient ou dévalaient à toute allure dans les escaliers. Le silence implacable de plusieurs occupations simultanées, eux la prière, nous l'étude, les convers la vigne ou la décortication des pois et des fèves, rendait impossible le moindre bruit. Ils étaient loin, les amateurs. Qu'étais-je? Et que suis-je devenu? Évidemment tout autre que celui dont je m'évertuais à supposer la contenance et les traits dans l'avenir. Mais voilà, tel que je suis. La gratitude est mon premier élan. J'ai appris à bien me tenir sur une souche austère. C'est à eux que je le dois. C'est une faculté terrifiante quand on comprend que c'est un transport effectif, d'une nature nullement différente de celui-là si ordinaire de notre main à notre nez. Le tout est, non-on de comprendre, que d'avoir la sagesse de s'étonner. Oui, s'étonner. L'étonnement. Pas de choses compliquées, de choses toutes simples. Et comme le rire, un grand révélateur d'intelligence. Plein palais. Ils sont blonds. Ils ont des chemises rouges à manches courtes et des golfes cossus. Ce sont les gosses actuels de Genève. En automne, à minuit, c'est une heure intrépide. Ils n'ont point d'argent et ils veulent absolument entrer au cirque. C'est impossible. Mais dans l'impossible, ils arrivent quand même à trouver une fuite. En se faisant mince et plat, autant qu'aucune raison humaine ne peut le concevoir, il y a un moyen de passer. Ils s'essaient, font la manœuvre, entrent et sortent à moitié avant de se décider, car c'est quand même grave. Une dame que leur ingéniosité et leur beauté révolutionnent les encourage. Cependant, il y a une difficulté. Les deux premiers sont minces. Le dernier, bien qu'enfant, a de la corpulence. Jamais il ne pourra passer par où passent les autres. Et que vont-ils faire? C'est là que j'admire le plus. Les deux premiers, ceux qui sont minces, vont entrer. Et l'un d'eux, avec grand calme, ressortir en réclamant une contre-marque qu'il donnera au gros qui entrera par l'entrée, tandis que celui qui, de ce fait, reste d'or, repassera une seconde fois par l'endroit difficile. Rien n'est plus émouvant que l'ingéniosité unie au luxe qui ordinairement rend inerte. Ici, ce n'est pas le cas. Ils sont réellement 500 centimes. Et toute la nuit pourtant dorment, car ils espèrent. Cependant, ils sont luxueux. D'abord par l'or des chevelures, leurs belles ceintures, leurs golfs gris, leurs chemises de soie artificielle vermillon URSS,
sous leurs beaux membres bronzés. C'est Genève qui permet ça. N'importe qui, d'un rang trivial, est l'égal de ce que produit l'aristocrate ou les bourgeois aisés chez d'autres peuples où les luxes et les planaires sont difficiles. L'anglicisme aussi est difficile. Ici, il court les rues. Ce sont de lords enfants avec quelque chose de français qui est apache. Le comble d'un celticisme pour amateurs difficiles. Ah. Mais cette herbe surtout, cette courte herbe, l'automne, par un petit froid qui s'accentue insensiblement chaque jour de plus que ce cirque dure, tandis que fument plus fort les volumineux caca des éléphants. C'est cela, Genève, et non un ramassis d'abstractions sur quoi rage une sotte dactylographie diplomatique. Dites donc, êtes-vous là? Oui. Préférez-vous les chiens ou les chats? Les chats. Pourquoi? Parce que le chat a de solides qualités morales et puis il ronronne. Et le chien? Le chien ne ronronne pas. Ah, mais le chien est fidèle. C'est très relatif. Et puis ce n'est guère une qualité si son maître est le dernier des sacrés pans de la terre. Pas mal de chiens feraient mieux de mordre leur maître. Aimez-vous les singes? J'aime beaucoup leurs petites mains froides. Les ouistiti? D'étonnantes attitudes dramatiques rappellent chez eux le meilleur art grec. Mais le bruit qu'ils font est épouvantable. On a beau s'en approcher avec ménagement et leur dire quoi que ce soit de tendre ou d'affectueux, ils ne réagissent que par cet inconcevable bruit qui est celui d'une machine à café en délire, et qui fait supposer qu'ils sont stupides, alors que la certitude du contraire vous est dictée 2 minutes après du fait qu'ils lèvent les yeux et fouillent le ciel comme de petits pilotes pour chercher un avion, dont le bruit n'a pas été par eux confondu avec celui d'une voiture à échappement libre qui passait sur la crête. Aimez-vous les gorilles? Ce sont des êtres doux et colossaux. J'apprécie cette douceur, mais leur encombrement me les fait craindre. Ensuite, ils ont le cafard. On les voit souvent assis dans un fauteuil pendant des heures, comme quelqu'un à formidable épaule qui attend le dentiste. C'est un peu inquiétant. Que pensez-vous des singes? Des serpents? Je les crains horriblement. Mais enfin, il y a des espèces paisibles, comme le boa d'Australie. On arrive à le domestiquer facilement. C'est possible. Aimeriez-vous en avoir? Un, peut-être. Pas 6, je craindrais de marcher dessus. Les colibris, les poissons, les mouches à miel. Oh, je vous en prie. Le miel. Ah, le miel, à la folie. Et l'hydromel. C'est, je crois, du miel, étendu d'eau et fermenté, qui devient de l'alcool. On en use en Abyssinie. On le boit dans de petites cornes d'abondance. Tout cela me plaît beaucoup. Et la bière? C'est aussi une boisson asiatique, africaine et germanique, souvent louée dans l'Antiquité. Inutile de vous dire que j'en fais un usage convenable. Ne préférez-vous pas le vin? J'aime beaucoup la bière. Qu'est-ce que ça veut dire que tout le ciel, visible et invisible, soit plein d'astres qui tournent en rond? Les planètes tournent autour du Soleil, le Soleil tourne autour de quelque chose,
ce quelque chose autour de quelque chose encore. Il y a un tout qui est la Voie lactée, qui n'est rien du tout, car elle tourne, elle aussi, autour de quelque chose de plus grand. Je suis un homme. Quelle est ma taille? Quelle est donc la taille de l'homme? La grandeur n'est-elle qu'une addition, une agglomération de particules? En ce cas, nous ne sommes rien. La grandeur peut-elle se diviser elle-même jusqu'à naître de la petitesse? En ce cas, nous ne sommes rien. Ou bien la grandeur réside-t-elle dans une certaine qualité, sans aucune commune mesure avec la quantité qui lui sert de support? La grandeur est-elle matérielle ou spirituelle? Ou les deux choses séparément? Ou les deux choses à la fois? On se rappelle le mot de Pascal. Quand l'univers l'écraserait, l'homme serait encore plus noble que ce qui le tue, parce qu'il sait qu'il meurt. L'homme sait, c'est sa grandeur. Mais la grandeur n'existe que si elle est constatée, et constatée par quelqu'un. Y a-t-il donc quelqu'un hors de l'homme pour la constater? Car l'homme passe, et ses œuvres passent. C'est même la seule chose dont l'homme soit sûr.